Ba kitai nemu dini endur kita diau lalu kitai ngengkahka kita iya nya begempuru begulai enggau us group ti semak kita. Lalu bisi tai bukai berita kitai pagi tu jangka ku nadai agi dia. Ok nya aja jaku gerah kitai pagi tu lalu aram kitai aram kitai angkat sebedau kitai ngepun gempuru. Aku ngelaluka kitai sama angkat. Tang sebedau nya aku deka macha ke kitai ba Mazmur 138 ti dipost senior pastor kitai ba WhatsApp group kitai aku macha ke kitai 138 baris ke satu, kedua enggau ke lapan. Baris ke satu, Aku meri terima kasih ngagai nuan, O Tuhan muji nuan di di mua bala petara, aku meremi ngadap ngagai rumah nuan ti kudus lalu meri terima kasih ngagai nama nuan ketegal Pengerindu enggau penetap ati nuan ti meruan belama iya, laban nuan udah mandangka diri enggau pesan nuan endang tinggi ari semua. Baris kelapan, nuan deka ngamatka semua utai ti udah disemaya nuan ngagai aku. Pengerindu nuan endang meruan belama iya, O Tuhan, anang ninggalka nembiak nuan. Pagi tu, padang agi setiap iku kitai sebut pengerindu Tuhan endang meruan belama iya enggau kitai. Amen. Lalu pagi tu, sepeda pagi tu kitai deka muji Tuhan, kitai deka meri terima kasih ngagai Tuhan. Pagi tu kitai lebuh kitai nyembah enggau muji iya. Aram kitai besampi. Aku ngiring ke dalam sampi. Urabasandalabalabalabalabasiki. Urabasandalabalabalabalabasiki. Jesus terima kasih Tuhan. Apai terima kasih Tuhan laban nuan endang badas. Kami meri puji, kami meri syukur ngagai nuan Tuhan, baik dalam senang tauka tusah Tuhan. Kami deka muji nuan laban nuan endang Tuhan Jesus badas, nadai utai ti ulih manding nuan Tuhan nadai Tuhan Jesus tang semina nuan Allah Taala kami, semina nuan Tuhan kami iya nya Jesus Kristus ti nyadika Raja dalam pengidup kami Apai. Pagi tu Tuhan Jesus lebuh kami muji enggau nyembah Nuan, awakka puji enggau sembah kami Tuhan Jesus. Tuhan, tu nyadika piring Tuhan Jesus ti negu ati Nuan. Tu nyadika Tuhan Jesus persembahan ari pengidup kami Tuhan ti Tuhan Jesus bebau rengut Tuhan Jesus diterima Nuan. Awakka pagi tu Tuhan Jesus ba dini-dini endur kami, baik ke ba hall tu tauka ba rumah Tuhan Jesus bala menyadi ti enggau kami gempuru. Tuhan Jesus awakka kami ngasai urapan Nuan Tuhan Jesus, Roh Kudus Nuan Tuhan Jesus ngelawa kami, ukai semina ngelawa tang bekereja. Lalu pagi tu Tuhan Jesus, oh Tuhan, oh mukjizat Nuan deka jadi. Indah ba dini-dini endur Tuhan Jesus, Nuan deka ngangkatka Tuhan Jesus pengarap kami. Baik leka jaku Nuan Tuhan Jesus. Apai, terima kasih. Semua tu dipinta kami dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amen. Beri puji ngagai Tuhan kitai. Haleluya. Amen, amen, amen. Haleluya. Kita percaya Roh Kudus enggau kitai pagi tu. Melikat yang enggau kitai muji Tuhan pagi tu. Amen. Haleluya. Gerakkanlah, gerakkanlah kekuatanmu ya Tuhan. Tunjukkanlah kuasamu ya Tuhan. Serahkan musuhmu, serahkan musuhmu. Selamatkanlah umatmu. Allah dahsyat, Allah dahsyat di tempat kudusnya. Gerakkanlah kekuatanmu ya Allah. Tunjukkanlah, tunjukkanlah kuasamu ya Tuhan. Serahkan musuhmu, selamatkanlah umatmu. Allah dahsyat, Allah dahsyat di tempat kudusnya. Allah dahsyat. Allah bangkit bernyanyilah. Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan kau Allah yang dahsyat Tuhan. Satu kami hati kami tidak kamu jiwa. Satu kami hati kami tidak kan nyembah Tuhan. Satu kami hati kami tidak kamu Tuhan. Oh, satu kami hati kami tidak kan nyembah Tuhan. Hosana, Hosana. Hosana. Kami rindu kan nyembah Tuhan Tuhan. Hosana, Hosana, Hosana. Kami rindu kan nyembah Tuhan Tuhan. Satu kami, satu kami, hati kami tidak kan muji Tuhan. Haleluya. Satu kami, hati kami tidak kan nyembah Tuhan. Oh, satu kami, hati kami tidak kan muji Tuhan. Satu kami, hati kami tidak kan nyembah Tuhan. Hosana, Hosana. Hosana. Kami rindu kan nyembah Tuhan Tuhan. Hosana, Hosana, Hosana. Kami rindu kan nyembah. Satu kami, satu kami, hati kami tidak kamu jiwa. Satu kami, hati kami tidak kan nyembah Tuhan. Satu kami, Hati kami tidak kamu jiwa. Satu kami, hati kami tidak kan nyembah. Hosana, Hosana, Hosana. Kami rindu kan nyembah Tuhan. Hosana, Hosana, Kami rindu nyembah Nuan Tuhan. Nadai Tuhan baka Nuan Jesus. Nadai Tuhan baka Nuan Jesus. Ora laba shiki, ora laba shiki. Kami nyembah Nuan Jesus. Yes, Lord. Tiada seperti kau yang telah menjamah segenap hatiku. Tak seorang pun di dalam hidup ini seperti kau, Tuhan. Tiada seperti kau, Yesus. Tiada seperti kau yang telah menjamah segenap hatiku. Tak seorang pun di dalam hidup ini seperti kau, Tuhan. Kasihmu, Tuhan. Kasihmu seperti sungai mengalir, kuasamu menyembuhkan. Oh, air mataku engkau hapuskan. Tiada seperti kau, tiada seperti kau, tiada seperti kau yang telah menjamah segenap hatiku. Tak seorang pun di dalam hidup ini seperti kau. Tiada seperti kau, Tuhan. Tiada seperti kau yang telah menjamah segenap hatiku. Tak seorang pun di dalam hidup ini seperti kau, Tuhan. Kasihmu, Tuhan, haleluya, Jesus. Kasihmu seperti sungai mengalir, kuasamu menyembuhkan. Air mata pun engkau hapuskan. Tiada seperti kau, tiada seperti kau yang telah menjamah segenap hatiku. Tak seorang pun di dalam hidup ini seperti kau, Tuhan. Tiada seperti kau, Tuhan. Tiada seperti kau yang telah menjamah segenap hatiku. Tak seorang pun di dalam hidup ini seperti kau, Tuhan. Tak seorang pun, Tuhan. Tak seorang pun di dalam hidup ini Raja. Tuan meh Jesus, Tuan meh Tuhan. Oh. Hallelujah, Lord. Jesus, Jesus Tuan Raja. Belama-lama ya, belama-lama ya, Jesus jadi Raja, Jesus nyadi Raja. Aku ka bersuka, Aku ka bersuka. Jembah yang siku. Berlama-lama ya Jesus jadi Raja. Berlama-lama ya, Berlama-lama ya. Jesus jadi Raja. Jesus nyadi Raja. Aku ka bersuka, Aku ka bersuka. Jembah yang siku. Berlama-lama ya, Jesus jadi Raja. Berlama-lama ya. Jesus jadi Raja. Aku ka bersuka, Aku ka bersuka. Nyembah Yesusku. Jesus jadi Raja. Berlama-lama ya, berlama-lama ya. Berlama-lama ya. Jesus jadi Raja. Jesus nyadi Raja. Aku ka bersuka. Berlama-lama ya Jesus jadi Raja. Haleluya. Oh Yesus Tuhan Raja. Berlama-lama ya, Berlama-lama ya. Jesus jadi Raja. Nyadi Raja. Aku ka bersuka, Aku ka bersuka. Nyembah Yesusku. Berlama-lama ya Jesus jadi Raja. Berlama-lama ya, Berlama-lama ya. Jesus jadi Raja. Jesus nyadi Raja. Aku ka bersuka, Aku ka bersuka. Nyembah Yesusku. Jesus, nyembah Yesus. Kami nyembah Yesus. Nyembah Raja. Jesus. Jesus, Haleluya. Berlama-lama ya. Jesus jadi raja. Jadi raja dalam hati kita. Jadi raja dalam hidup kita. Amen. Jesus. Jadi raja dalam semua utai. Jesus meh raja bagi kita. Harap kita datang ke raja. Harap kita nyembah raja. Raja ti berkuasa. Raja ti mulia. Raja ti kadatai kedua kali ya. Oh berlama-lama ya Jesus jadi raja. Berlama-lama ya. Berlama-lama ya. Jesus jadi raja. Jesus nyadi Raja. Aku ka besugang. Nyembah Iya siku. Belama-lamanya. Jesus nyadi Raja. Aku ka besugang. Nyembah siku. Nyembah Iya. Oh, belama-lamanya. Jesus nyadi Raja. Aku ka besugang. Nyembah Tuhan Jesus. Nyembah Iya siku. Belama-lamanya. Jesus nyadi Raja. Aku nyembah Iya siku. Endang amat Tuhan. Kami semina deka nyembah Tuhan Allah Taala kami ti siku aja. Ti bekuasa atas segala puji. Semua nama di baruh nama Nuan. Semua kuasa di baruh kuasa Nuan. Oh kuasa dunya, kuasa pemerintah, kuasa orang pemegai menua, semua di baruh kaki Nuan. Laban Nuan meh Raja ti pemadu iya bekuasa. Jesus. Haleluya. Nuan bisi di tengah kami. Nuan bisi di dalam ati kami. Oh haleluya. Bekerja meh Tuhan di dalam ati genap iku kami baka ke pagi tu. Bejaku meh Tuhan. Oh yes haleluya. Datai merintah ati kami. Terima kasih. Haleluya. Dalam kita nyembah Tuhan. Kita deka meri pemeri ti pemadu manah. Ngagai Allah Taala ti nyadi ke Raja kita. Jesus nyadi Raja. Aku ka besugang. Nyembah Iya siku. Belama-lamanya. Tuhan nyadi Raja Jesus belamanya Jesus. Jesus nyadi Raja. Aku ka bersugang. Nyembah Iya siku. Oh, belama-lamanya. Belama-lamanya. Jesus nyadi Raja. Aku ka bersugang. Nyembah Iya siku. Belama-lamanya. Jesus nyadi Raja. Aku ka bersugang. Nyembah Iya siku. Belama-lamanya. Jesus nyadi Raja. Aku ka bersugang. Nyembah Ngemesai ke nama Tuhan. Lalu pagi tu kami nginjuk piring pemeri. Lalu Tuhan lak ke penginjuk piring pemeri kami nya. Bebau degut, ngerindu serta ngelantang ke ati Tuhan. Lalu berkat semua jari ti udah ngejuk piring pemeri pagi tu. Lalu semua utai ke dikeja jari tu, inya deka betambah belipat kali ganda. Laban kami bebasa ke Nuan. Laban kami ngeninggi ke Nuan. Laban kami ngelalu ke Tuhan dalam semua utai dikereja kami. Jesus besai ngerembai lalu ngelekai perintah Nuan ngena semua utai ke dikemisi ti udah dijuk kami ngagai Nuan siku aja. Kami ngelalu ke penatai jaku Nuan pagi tu ngagai ati genap iku kami. Berkat pastor kami temai jaku Nuan. Ngiring iya enggau Roh Kudus Nuan. Lalu jaku nya bisa bekuasa lalu ngaga kerja ajih ti luar biasa. Terima kasih Apai. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi. Semua nyebut Amen. Thank you, Ben. Okey, terima kasih ya kita tahu duduk. Ya, beri puji ngagai Tuhan pagi tu tempat jari temadu besai. Haleluya. Lalu ngutu mega aku ngelalu ke bala anak kita. Anak-anak children church, bala apai, ngau indai sidai, ngau bala anak mit datai ngagai rumah Tuhan. Haleluya. Oh, sebedau tu mega. Oh, mai tu. Sebedau nunggu anak, nunggu, nunggu. Minta ampun lah. Pulai dulu. Kita bisa perjamuan kudus pagi tu. Oh, sorry, sorry. Oh, nah, nah. Haleluya. Lalu pagi tu kita bisa perjamuan kudus. Lalu ngotok ku ngelalu ke pastor datai ke mua. Oh, sabar tau. Terima kasih ya. Aku ngemai kita muka ngagai Injil Luke. Ya, kita muka ngagai Injil Luke. Uh, bab Injil Luke bab 3 bab ke-22. Okay, Injil Luke bab 22. Bab depan tu lagi mesti kosong ya. Amen. Bab Injil Luke uh, 22 diambil aku dari ayat ke-17. Okey, ayat 17. Leka jaku nyebut munyi tu. Udah nya Jesus ngambil mangkuk meri terima kasih ngagai Allah Taala lalu bejaku Ambil tu lalu bagi entara semua atau ke entara kita semua. Laban aku madah ke kita, aku enda agi ngirup ai anggur tu datai ke Perintah Allah Taala udah datai. Ayat ke 19. Udah nya iya ngambi roti meri terima kasih ke Allah Taala lalu mechah ke roti nya sereta nyuak ke iya ngagai sida murid iya. Ku iya, Tu tubuh aku ti diberi ke kita, gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega iya meri mangkuk ngagai sida ti udah tembu makai ku iya, Mangkuk tu semekat baru Allah Taala ditanggam enggau darah aku ti pansut ketegal kita. Ditanggam enggau darah aku ti pansut ketegal kita. Dalam jamuan kudus, kitai ngingatka penemu pengawa Jesus ba kayu regang. Ba kitai ti arapka Tuhan, jamuan kudus amat penting. Nama kebuah? Laban kitai ngingatka penemu pengawa Iya. Pengawa sapa? Pengawa Tuhan Jesus. Iya ti udah ngalahka kuasa dosa. Iya ti udah ngalahka kuasa pemati, kuasa antu. Iya ti udah ngalahka semua ti nekul nanggul kuasa penyakit udah dialahka oleh Tuhan Jesus. Dalam jamuan kudus kitai ngingatka penemu pengawa Iya nya. Nya alai, leka jaku Tuhan madah, Ambi tu. Ruti tu ngelambangka tubuh iya. Iya madah, Lebuh kitai mechahka ruti lalu magi ruti tu, kitai mega ngambi tubuh Jesus Kristus nya lambang iya. Tubuh iya ti udah angkat ari mati lalu ti udah ngalahka semua kuasa pemetang. Udah nya iya meri ai anggul, ku iya madah, Ai anggul tu tauka ngelabangka darah iya kena nanggam sempekat baru. Iya ti nebus, iya ke nuchi meresi pengidup kitai. Dalam kitai ngambi jamuan kudus, kitai ngambi iya penuh enggau basa laban Allah Taala kitai iya nyadika genselan ngidupka tiap iku kitai ti arapka Iya. Nya alai, sapa ti ulih ngambi jamuan kudus? Semina sida ti ulih udah nerima udah nerima Jesus Kristus nyadika Tuhan enggau Tuan pengidup sida iya. Enda milih hari ni penatai kitai asal kitai udah nerima Jesus Kristus ti udah nyadika Tuhan enggau Tuan pengidup kitai. Kitai ulih ngambi jamuan kudus. Allah Apai ti dikelala kami nama, nama Tuhan. Kami meri besai terima kasih dalam jamuan kudus tu Tuhan kami ngingat. Ngingat ke penemu pengawa nuan ba kayu regang. Ti nuchi meresi pengidup kami Tuhan ari semua kuasa dosa. Udah ngalah ke semua kuasa antu. Udah ngalah ke semua kuasa penyakit. Udah ngalah ke semua kuasa sumpah lalu semua utai ti tau nekul nanggul pengidup kami. Diatu, kami bekunsika pemenang Tuhan ti udah angkat ba hari ketiga, ngalahka semua, lalu diatu kami bisi pengidup-pengidup ti meruan belama iya. Berekat tiap iku, tiap iku bala kami Tuhan, lebuh maya kami ngambi jamuan kudus tu. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen. Aram kitai ngambi sereta. Sanggup untuk melakukan mujizatmu karena salibmu ku hidup karena salibmu ku menang Engkau yang berkuasa sanggup untuk melakukan mujizatmu di hidupku. Amen, Jesus. Hanya Kau Tuhan di hidupku. Kau berikan hidup yang baru. Darahmu menyucikan, pulihkan hatiku. Ku nyatakan Kaulah segalanya. Engkaulah sumber kami Tuhan. Engkaulah sumber pengharapan. Kuasamu sanggup menyembuhkan. Jiwaku pun berserah hanya kepadamu. Yesus, Kaulah segalanya. Karena salibmu Yesus, karena salibmu ku hidup, karena salibmu ku menang. Engkau yang berkuasa sanggup untuk melakukan mujizatmu, karena salibmu ku hidup, karena salibmu. Amat Tuhan kerana salib Nuan, ketegal regang Nuan kami bisi pengidup. Ketegal regang Nuan Tuhan Jesus kami bisi pemenang. Ketegal regang Nuan Tuhan Jesus kami lebih ari pemenang. Tuhan terima kasih ke pemanah, terima kasih ke pemanah Nuan enggau tiap iku bala kami Tuhan. Mulia ke nama Nuan, kemesai ke nama Nuan. Oh lalu nama Nuan siku aja ti patut dibasa. Ditinggi dimuliaka. Dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen amen amen. Ngangau ke semua bala anak okay diatu bala anak ngagai uh, ya yeah, children church. Okay. Oh. Hmm. Okay, rindu meda bala anak-anak kitai. Ya, so bala anak ti di berkat Allah Taala. Amen. Amen. Okay. Tuhan Jesus, terima kasih ke tiap iku bala anak kami ditu Tuhan. Lalu ku besampi awak ke nuan merekat tiap iku sida iya lebuh sida iya ngagai Children Church. Nuan meri urapan ti baru ngagai tiap iku bala anak. Awak ke tiap igi leka jaku ti diajar. Leka jaku nya ti nempa, ti ngaga, ti ngiring sida iya Tuhan ngagai semua Semaya pengidup ti belimpah ti dijanjika nuan. Berekat bala cikgu ti ngajar sida iya beri penemu dalam ngagai tiap iku bala cikgu Tuhan, lalu awakka urapan ti baru nya nya ti dikena sida iya ngiring minching tiap iku bala anak kami nuju ngagai pemendar leka jaku nuan. Terima kasih Tuhan, dalam nama Apai Anak Enggau Roh Kudus ku udah besampi. Semua nyebut. Amin. Amen. Okay. Terima kasih, Cik. Okey, selamat uh, pagi hari Minggu. Lalu sekali dak ngelalu ke penatai semua bala kitai. Lalu Tuhan kitai badas enti ke belakang nyen kelalu berat mimit ke mua kitu agi mayuh napuang de mua ditu. Okey, mua ke tengah tu ya. Amen. Okey. Pagi tu tema ke beri aku atau ke debai kitai pelajar begulai pagi tu iya nya facing the giant. Bekeni ke kitai tu betunga mua enggau enggau giant kitai. Reti giant iya nya penanggul. Ya, bereti giant iya nya uhh utai ti ditempuh kitai tiap hari. Okay, bekini ke kitai ke betunga mua enggau nya. Lalu kitai deka belajar ari David enggau Goliath. Ya, kitai deka belajar ari Goliath David lalu bekeni ke David ya bekeni ke David uhh uhh betunga mua enggau Goliath. Ya, betunga mua enggau Goliath. Okey, tiap iku kitai betempuh enggau Goliath tiap-tiap hari. Amat enda? Ya, tiap-tiap iku kitai nadai siku diseliah. Bayak nya dalam segi kaul ba ruang bilik, ba enggau ba endur kereja, endur besekula, bayak nya segi duit ringgit, bayak nya dalam segi pengerai, bayak nya dalam segi nama. Tiap-tiap iku kitai asal kitai berindik ba Ba bumi tu, kitai betempuh enggau giant. Ya, betempuh enggau penanggul. Tang baka ni ke kitai betempuh enggau nya? Okey, ba minggu-minggu ti ba bulan keterubah, mayuh utai ke disemayaka Tuhan ngagai kitai. Tuhan Jesus nya gembala ti chukup iya badas. Iya nyerahka pengidup iya. Tuhan Jesus nyebut munyi tu mega, eklisia iya deka ninga suara iya. Lalu udah nya Tuhan bejanji ngagai kitai, lalu madah ngagai kitai bejaku ke pasal Hadirat Iya enggau kitai dikesemaka baka baka tangga ari serega datai ngagai bumi tu, ngagai dunya tu. Ya, bejaku pasal Tuhan ke atas ke baruh Iya enggau kitai belama. Iya enda ngelengka, Iya enda ninggalka kitai. Pagi tu, kitai belajar ari David bekenika kitai atauka David nempuh Goliath. Sebedau nya, nyangka pagi tu kitai deka meda tiga iti kualiti ti bisi ba David. Okey, ti bisi ba David. Tiga iti kualiti ti bisi ba David. Nama kualiti nya? Okey, kualiti tu patut ti patut dipegai kitai, ti ti patut di uh, di nama nyadi kelalau tenggau singkang kitai. Kualiti nombor satu tu diambil aku ba satu Samuel Okey, ba satu Semio bab ke 16 ayat ke 7. Okey, ba satu Semio uh, 16 ayat ke 7 leka jaku Tuhan dia madah Tangkuk Tuhan Tangkuk Tuhan bejaku enggau Simeo, Anang ngira peninggi tauka penyigat gamal orang aku udah nulak iya, laban aku enda ngira mensia ngena chara mensia. Mensia meda gamal, tang aku meda ati. Kualiti keterubah ti bisi Ba David, ba tiban leka jaku tu, ditu lebuh Tuhan nama nya Saul, lebuh Saul udah ninggalka udah enda nitihka peneka Allah Taala, lalu nama utai ti nyadi ba iya, iya ditulak Tuhan. Lalu maya tu Tuhan milih orang siku ti nyadika raja orang Israel. Lalu nama ko leka jaku Tuhan dia madah, Iya enda meda meda penyigat, iya enda meda peninggi, iya enda meda kuak utai ke dipeda ulih mensia. Kualiti ti dipeda ulih mensia. Tang utai ka dipeda Allah Taala iya nya ati. Hati David, hati ti nitihka peneka Allah Taala. Amen. Ati David, ati ti nitihka peneka Allah Taala. Dini nu kitai meda nya ba Kereja Rasul. Ba Kereja Rasul 13 ayat ke 22 nyebut munyi tu, Lebuh Allah Taala udah muai Saul, Iya ngasuh David nyadi raja sida. Baka tu ku jaku ti disebut Allah Taala pasal David, Aku nemu, David anak Jesi tu orang ke ngerinduka ati Aku, ke deka ngereja semua utai ti deka nama dikedekaka Aku. Tu leka jaku Tuhan, Tuhan ngenang pengidup David. Sapa David? David iya nya ati David, ati ti nitihka Allah Taala. Kualiti tu mega diajar Tuhan ngagai kitai. Ati kitai mesti nitihka ati Allah Taala. Amen. After God's heart. Ya, mengkang reti jaku nya mengkang rindu. Mengkang tetenguk. Mengkang ya ngai jauh ari Tuhan kitai. Ya, mengkang ngai jauh ari Tuhan. Anang baka orang sepiak kedua ya, padang orang sepiak nya anang baka orang kedua ya. Orang jauh pia. Orang jauh baka tu. Sida iya baka ke nyembah Allah Taala datai ngagai gereja runding sida iya jauh din. Ati sida iya jauh ari Tuhan. Padah ngurus pia aku enda baka nya. Ya. Ami amat enda. Ya. Tang ati ti deka Allah Taala iya nya ati. Ati Nya alai, nyau leka jaku Tuhan madah, dinga sebedau ke nyebut ati nya. Raja, sapa raja kitai? Jesus. Leka jaku kitai madah, kitai nerima Jesus. Betul? Betul enda? Kitai nerima iya Juruselamat, kitai nerima iya nyadika Raja, kitai nerima iya nyadika Tuhan kitai. So nama utai ti patut beguna amat lebuh kitai nerima iya? We must prepare our heart. Kitai patut nyediaka ati kitai. Ati kitai anang ati ti bebatu, anang ati ti mayuh duri pengirau, tang ati ti baka ati ti dikesema tanah ti ami. Reti nya ati ti manah. Amen. So ati ti baka tanah ti ami nya, nya mah ati ti ingin deka betumbuh. Ati ti ingin deka nitihka peneka Allah Taala, ati ti mengkang aus ke Iya, ati ti mengkang bisi kaul enggau Iya. Enggau sapa? Enggau Allah Taala. Ukai enggau buah penemu iya, oh aku nemu Tuhan. Pastor selalu nyebut, nama reti orang Kristian? Kaul ti idup enggau Tuhan ti kidup. No, aku ukai semina nyebut nyadika buah runding. Badas, kitai bisi buah runding ti baka nya endang badas. Nya nyadika pemun langkah ti keterubah. Tang nama utai ti lebih agi badas ari nya, iya nya lebuh penemu nya kaul ti idup ditranslate kitai enggau kenyataan pengidup kitai tiap hari tiap maya. Disuruh ninga aku. Nya alai ditu tadi. Indah lebuh aku kitu tadi. Tuhan bejaku enggau aku asai ke nyebut munyi ti bansa tu. Okey. Ba last month, minggu nya kemari kitai nyebut munyi tu. Bulan tu kitai deka ngaga puasa. Hari satu ngagai hari tiga. Betul enda? Okey. Lalu lebuh maya hari tiga, bala bisi meri report. Lalu sekeda iya madah lalu meri report ti badas. Pastor, ulih kita ngadu nya baru? Lalu leka jaku Tuhan datai ngagai aku, uji kita madah ke tu ngagai bala. Tu nitihka kita empu mega lah. Okey, nitihka ulih dikereja kita empu. Sebulan first week of the month. Okay. First week of the month. Erti nya minggu ti keterubah dalam bulan nya. Minggu Jamuan Kudus. Ya. Kitai ngaga nama tadi? Puasa hari Satu ngagai hari Tiga. Amen. Serius betemu enggau awak ke kitai, ati kitai. We want to prepare our heart. Kan? Amat enda? Aku nanya, lebuh raja sehari nya raja kitai Malaysia datai ngagai Sabah ngagai Sarawak. Betul enda? Bekeni ke rayat oh nyedia ke jalai penatai iya raja. Diatu ku nyebut, Raja Jesus kitai datai ngagai ati kitai. Bekeni ke kitai prepare nyediaka ati kitai? Ha? Sedia. Kupas. Beresi. Leka jaku ditu madah, tu Tuhan describe David. Tuhan empu describe David, nerangka David. Ku iya madah, Aku nemu, ba Kereja Rasul 13 ti ayat 22, Aku nemu David anak Jesse tu, orang ke ngerinduka ati aku, ke deka ngereja semua utai ti dikedeka aku. Orang ti nama perati leka jaku dia madah, ngerinduka ati Allah Taala. Aku nanya kita, bekeni ke kitai ngerinduka ati Allah Taala? Okey, sebedau kitai nyebut Allah Taala tu, sapa bisi bini enggau laki ditu diri ke jari? Laki dulu, laki, okey. Laki, bekeni ke kita ngerindu bini ati bini kita? Bisi laki ditu. Bekeni ke laki ngerindu ke ati bini. Aku nanya awan dulu, kaki awan udah nyawat aku dah deh. Okey, dara bisi ditu bisi saksi au. Okey, bekeni ke dia rindu ke dara. Oh ya madah sium berap ko ya. Legi legi aku nanya nanya dara au. Okey ku nanya kitai mega. Okey bekeni ke kitai mengkang rindu ka bini kitai. Kitai deka ngereja utai ti manah ngagai iya. Amin. Amat enda? Utai kitai ke ka kitai ngemedis ka ati iya. Enti kitai ngereja utai ti enda manah, ngemediska ati iya, amat enda? Amat enda? Nama nama pengawa ti enda manah? Kereja ti belalai-belalai. Padah ngurus pia. Kereja ti belalai-belalai. Ah, kita empu translate nama belalai-belalai nya. Okey. Okey. Tang leka jaku ditu madah kitai deka ngenyenangka ati Allah Taala. Amen. Dalam ngereja pengawa badas kitai. Laban nya leka jaku ba Epesus nyebut ya. Kitai ngereja pengawa badas ngenyenangka ati Allah Taala. Bisi orang ninga aku? Amen. Kitai deka ngenyenangka ati iya. Tang ni lebuh maya kitai teterap tetingkap dah. Lebuh maya kitai ngereja dosa dah. Tu leka jaku Tuhan madah, datai ngagai iya. Minta ampun ngagai iya. Padang Rus Piak, minta ampun ngagai iya. Iya apai kitai ti badas. Iya apai kitai ti badas ngampun pengidup kitai. David David raja meda bini orang bajik amai nyuka enggau bini orang ga iya. Ya. Nama penyadi iya? Ha ha. Iya udah nya, iya minta ampun ngagai Tuhan. Bisi orang ninga aku? Yes. Ukai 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 ngambi bini orang aja, tak munuh laki orang mega iya. Bekeni chara iya munuh. Ya, laki tu dah suah iya ba mua sedadu menua maya orang bepuak be, beperang. Ni nak mati iya. So, nya David. Tang leka jaku Tuhan mega madah, David, ati David nitihka peneka ati Allah Taala. Ari ni utai nya nyadi? Ya, ari semua pengelemi iya. Iya minta ampun ngagai Tuhan. Lalu dia iya nyerahka pengidup diri empu ti bamat-amat ngagai Tuhan. Bisi orang ninga aku? Amen. Kedua, nama tiga kualiti ti bisi ba David. David dipenuh, diurapi enggau Roh Kudus Tuhan. Sebut leka jaku, David diurapi, dipenuh enggau Roh Kudus Tuhan. Dini kitai meda nya? Kitai meda nya ba satu Samuel. Satu Samuel 16 ayat 13 nyebut. Aram kitai macha nya. Satu, dua, tiga. Samuel lalu ngambi minyak kana, lalu natak David di mua bala menyadi iya. Tekala nya, Roh Tuhan lalu bekuasa ba David. Lalu berengkah ari nya, Roh Tuhan meruan enggau iya. Udah nya Samuel pulai ke rumah. See? Lebuh David agi biak, maya nya iya nyaga bedus. Maya nya orang deka milih nyadi raja ti nganti Saul. Apai iya Jesi endang amat bala anak iya udah dibaris ke magang. Udah diasuh iya ngena pekayan ti badas ti chukup udah tegap magang. Endang bisi kualiti nyadi raja. David enda dipeda apai iya. Ya, David enda dipeda apai iya. Reti jaku nya, David nadai kualiti mimit dipeda mensia. Ya, nadai kualiti mimit, nadai pemeri mimit. Ya, tang pemeri iya, iya likun. Iya angkun, iya nitihka apai iya. Nama pengawa iya? Penyaga bedus. Lalu, tang Tuhan munyi ku leka jaku tadi, enda milih mensia bepun ari paras gamal, tang bepun ari ati. Lebuh semua menyadi iya bebaris, nadai siku orang nya qualified. Dia nabi Simeon nanya, Agi bisi anak dek? Siku, bisi siku, tang iya din benung nyaga bedus. Kita nemu baka ni ke pekayan orang penyaga bedus? Ya. Enda sebaka enggau anak ti bebaris dia orang penyaga bedus tu dah kan. Nyangka nya bau tai bedus kini, bau bau budu sekeda bulu bedus ba baju iya kini laban nya bedus tu gebelik ga dah. Okey, kadang-kadang deberap iya semua. Okey, nya. Tang lebuh David datai, iya udah meda Meda David ari jauh iya meda ati David. Dinga tu, nabi Allah Taala benama Samuel nemu. Tekalam nya iya meda David. Iya madah, Sediaka utai kena nyiri iya. David datai lalu dichiri. Allah Taala meda kualiti iya. Anak iya anang milih derempu biak. Meda dempu biak iya Timoti madah, Paul madah ngagai Timoti, Anang ketegal nuan biak, orang ngemaruhka nuan, tang ayanka perangai nuan, pengerindu nuan. Iya mela pangan diri, mela Allah Taala, ngereja pengawa Tuhan. Nya nyadika mesej ngagai orang. Amen. So nama utai dipeda pelajar kitai ditu dah. Utai dipelajar kitai iya nya tu. Sebedau nya aku negu leka jaku tu. Nama padah Jesus? Tuhan Jesus madah nganti dulu ba kerja rasul kan? Ya, nama kebuah iya ngasuh kitai nganti dulu? Iya deka meri kitai Roh Kudus iya. Meri kitai Roh Kudus iya. David diurapi Tuhan lebuh iya agi biak enggau kuasa Roh Kudus iya. Sehari nya, Brother Brown meri kesaksian ti chukup bela badas. Tu ke kedua kali aku nyebut ba stage. Pagi sekali ku iya madah, lebuh iya spend time enggau Tuhan, Tuhan ngingatka iya, Aku meri nuan the best friend, Holy Spirit, Roh Kudus. Roh Kudus diberi Jesus ngagai tiap-tiap iku kitai. Amin. Nya kebuah tu disebut ba Injil John 14. Okay. Lebuh Tuhan Jesus katas, Iya ngirum penulung. Sebut leka jaku penulung. Ya, penyaup kitai, pengajar kitai. Okay. Lalu Iya ti meri Utai ti bendar, iya dikumbai Roh Pemendar, ngajar kitai semua pemendar. Kitai nguna Roh Kudus Tuhan ba pengidup kitai. Amin. Bisi dininga aku? Yes, tu leka jaku Tuhan. Leka jaku Tuhan besemaya ke Roh Kudus iya nyadika pengajar, nyadika penulung, nyadika penyaup kitai. Nyadika penyaup kitai. David, David, iya diurapi ulih Roh Kudus Tuhan lebuh iya agi biak. Nah, lebuh iya mela Allah Taala, uh, mela ngintu bedus apai iya. Nama utai ti nyadi? Jelu datai. Lalu leka jaku Tuhan madah, lebuh jelu nya datai, nama utai ti nyadi? Utai ti nyadi. Roh pemerani, iya nya Roh Kudus Tuhan datai ngagai iya, lalu ngalahka beruang nya, ngalahka singa nya. Amin. Yes. Now, ingat leka jaku Tuhan munyi tu. Bukan kuat, bukan gagah, tetapi oleh rohku kata Tuhan. Menyadi dalam Tuhan, kitai memerluka tiap iku kitai nguna Roh Kudus Tuhan. Nya alai leka jaku iya madah. Ya, leka jaku Tuhan madah, enti kita bedosa ngelaban aku ulih diampun, tang anang bedosa ngelaban Roh Kudus. Roh Kudus, pengawa Roh Kudus selalu betentangan enggau pengawa dagin, peneka isi kitai. Roh Kudus is our best friend. Amen. Roh Kudus is our best friend. Nyangka tiap pagi kita nyebut munyi tu ya. Okay, bisi orang udah nulis bup tu. Okay, good morning Holy Spirit. Nyangka pagi-pagi hari kita sebedau lebuh kita besampi terbuka mata panas. Selamat pagi Roh Kudus. Amen. Selamat pagi nuan ngajar aku. Nuan ngiring aku sepanjai sehari tu. Awakka pemanjai singkang aku sehari tu iya nya singkang ti nuju berekat. Iya nya tiap pengawa ti dikereja aku penuh enggau bebuah, penuh enggau asil. Amen. Penuh enggau nama tadi? Enggau buah, penuh enggau asil. Laban ka kitai bepeluh-peluh ngereja utai, enti nadai Tuhan enggau kitai dia, kitai nadai ngasaika berekat. Duit aja enda ulih merekat kitai dinga utai tu. Tang semina Tuhan enggau kitai. Bisi orang ninga aku? Yes. Itu sebab kebenaran ini sungguh penting bagi kita. Kenapa? Sebab tanpa Roh Kudus Tuhan membimbing kita kepada kebenaran, maka kita tidak akan tahu kebenaran. Dan jikalau kita tidak tahu kebenaran, maka kita menjadi mangsa, bukan menjadi pemenang. Tetapi kita mahu menjadi pemenang. Bukan menjadi mangsa. Tetapi jikalau kita tidak mengenal Tuhan yang sebenarnya, apa yang terjadi kepada kamu? Tahun ini sama, tahun akan datang sama, tahun-tahun akan datang pun sama. Menjadi mangsa sentiasa. Tetapi kita tidak mahu menjadi mangsa. Kita kita mahu menjadi pemenang. Amin. Katakan kepada jiran kita di sebelah, kita mahu menjadi pemenang. Ya, kita mahu menjadi pemenang. Amin. Tang kita yang menang, ukai ngau pengeriang, ukai ngau peminta, tang ngau kuasa Roh Kudus ti ngau kita. Ya. Udahnya nemu tiga, tiga itik kualiti. Pagi itu aku nyebut kualiti. Minggu kat datai bandingannya. Ya, siapa Goliath, siapa David. Ketiga, ianya ngasi. Sebutlah ke Jakub, ngasi. Bak dengar tu, bak 1 Samuel 15. Ayat ke-22 nyebut, kok Samuel, ni bagi utai ti dikerekak Tuhan, ngasi ke iya tau ke piring. Manah agi ngasi ke iya ari meri bedus ti pemadu manah nyadi ke piring. Nama leka jaku Tuhan ditu madah? Leka jaku Tuhan madah, manah, manah agi ngasi ke Tuhan ari kitai ngenyuk ke piring. Reti nya ngasi ke iya baka pengawa ti dikereja ulih David tadi ti mengkang deka menyenangkanmu. Senangkanmu Hanya itu kerinduanku Menyenangkanmu Senangkanmu Hanya itu kerinduanku Kerinduan hati kitai. Iya nya deka ngenyenangka ati Tuhan belama. Enggau pengawa kitai. Nya kebuah leka jaku Tuhan madah, lebuh kitai ngereja ke pengawa, kitai enda ngereja ke mensia, kitai ngereja ke Allah Taala. Amen. Lebuh kitai nama tadi? Lebuh kitai ngereja pengawa, lebuh kitai ngereja pelayanan, lebuh kitai ngereja nama-nama dini endur alai kitai, Kitai ngereja ukai ke mensia tang ke Allah Taala. Bisi orang ninga aku? Yes. Kitai ngereja semua utai ke Allah Taala. Paul mega nyebut, nah, maya tu Paul be, betunga mua enggau Raja Agripa. Raja Agripa deka uh, menghakimi Paul. Okay, laban iya selalu nginjil kin kitu. Lalu nama utai ke saut iya ngagai Raja Agripa? Ba Kereja Rasul 26. Ba Kereja Rasul 26 ayat ke berapa? 19. Udah nya, be, udah bekau nya Raja Agripa. Aku enda kala enda ngasi ke genera, genera ti datai ari serega. Perati statement tu. Okey. Iya nama leka jaku dia madah enda kala enda. Nama reti leka jaku enda kala enda. Nama reti jaku nya? Nak nyangkal kan? Okey. Enda kala enda ngasi ke genera ti datai ari serega. Nama reti nya? Reti nya iya mengkang ngasi ke visi ti diberi Tuhan ngagai iya. Iya mengkang ngasi ke leka jaku, padah leka jaku Tuhan ngagai iya. Nama utai ke dipelajar kitai ari endur tu? Dinga tu, dunya tu penuh enggau cabaran. Dunya tu penuh enggau cabaran. Dalam tempat kerja, dini-dini endur kitai penuh enggau cabaran. Ni keka kitai. Ya. Ngasika utai ti ko mensia tauka ngasika utai ti ko Allah Taala. Bacha leka jaku ba Kereja Rasul lima ayat ke 29. Nama ba ayat ke 29? Okey, kitai macha semua meri ja sertai baruh agi tu. Okey. Okey, satu, dua, tiga. Tang ku Peter enggau sida rasul bukai nyaut, Kami enda tau enda ngasika Allah Taala ukai ngasika mensia. Kitai enda tau enda ngasika Allah Taala. Amin. Ukai ngasika mensia. Kitai mesti ngasi mentaati. Ya, mentaati siapakah Allah kita? Siapakah Tuhan kita? Siapakah juru selamat kita? Kitai mesti taat setia sampai ke pengujung iya. Kitai deka bepun enggau badas, sebut ke jaku bepun enggau badas. Lalu nga ngujung ke iya enggau badas. We want to start well and we want to end well in our life. Know that it's not that beginning that's very important. Well, it's still important, right? But the end, how you end your life, that is very important. Amen. Reti nya, cara kitai mengakhiri pengidup kitai ba dunya tu beguna amat ba pengidup kitai. Anang huh, ngi orang kedua iya ka mati ka mati maya nya meh utai te nyerang iya dah. Enda iya? Maya ma surat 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 saman datai maya nya mayuh macham utai datai lagi. Ya, bisi orang nemu tu aku? Ya. Okey. Orang ba ba akhir pengidup kitai ka senang ka gaga ati awak ke ninggal ke dunya tu gaga ati. Ngurang kedua iya Ba maya ka ninggal maya nya mega tusah deh irau ke duit, irau ke pangka iya saham din saham dia, rumah nyin bekeni ke enggau rinian belaya kini bala anak ila bala bini anak kini. Ya nama enda nemu tu ka aku enda. Okay. Tang kitai deka nyebut nya kebuah leka jaku Tuhan madah. Dini ngendu kitai ngengkah ke um, simpan duit simpan kitai ya tu ukai literally dollar cent tu au dini nu kitai nyimpan nol uh, teker simpan kitai ke nadai gegat oleh makai pencuri nak oleh mengambil ya api nak oleh ngangus ke ya nemu tu aku ditu okey aku nanduk nya baru okey Dini du kitai nyimpan duit simpan kitai iya ti alai gegat enda ulih ngambi iya, penchuri enda ulih enchuri iya, api enda ulih makai iya. Okey, nama nya api enda ulih makai iya, penchuri enda ulih ngambi iya. Dini nu kitai ngengkah nya dah. Ha? Asal iya ba dunya tu ulih empa pencu ulih dep ambi pencuri. Asal ba dunya tu ulih dempa api. Dini nu kitai dah. Engkah iya dah. Kitai ngengkah ke iya ba serega. Nya kebuah leka jaku Tuhan kena ku nyimpul tu. Dini nual ati kitai. Dia meh kitai bamat amat ngereja. Kan? Enti ati kitai ati Nitihka Allah Taala, menyenangka ati Allah Taala, dia kitai Tuhan, nama utai ke ulih dikereja aku Tuhan. Ya, aku udah bersedia. Nama utai ke ulih dikereja aku. Tiap iku kitai udah bisi pemeri diberi Tuhan. Nadai siku nadai pemeri. Sebut aku udah bisi pemeri. Ya. Abis-abis nadai pemeri Tuhan meri kitai mulut. Amat enda? Sapa nadai mulut? Semua bisi madah. Kan? Abis nadai-nadai Tuhan meri kitai mulut. Nama agi? Tuhan meri kitai pending bah. Nama agi? Ya. Kena mata, kena pending, kena mulut kitai tu menyenangkanmu, senangkanmu. Hanya itu kerinduanku. Okey, ngetu dia au. Tang ti kitai ngena mata tu, mata Buka nama utai nya dom. Cok beri ku nya cok. Buka nya. Klik. Meda sapa ke peda dia. Ya. Sapa terpeda dia. Sapa tadi nak cok sapa? Orang induk ya. ya. Peda nya. Menyenang Kanmu. Senangkanmu. Adakah lebuh kita kliknya meda sapa tarik? Orang indu ada kenya setengah telanjai telanjai kini menyenangkan Tuhan? Aha. Tahukah dia tu ngena tu orang berjudi? Amat enda? Ngena nama? Ngena nama tarik? Ngena handphone. Menyenangkanmu, senangkanmu. Kati nya menyenangkan ati Tuhan? Nya ringan. Kan? Amat enda? Mata. Ni pending dah. Kena nama pending? Kena kitai ninga. Lebuh kena kitai ninga, ka agi ke ninga ke utai ke negatif. Enggai agi ninga utai ti positif, ti membangunkan pengidup. Leka jaku tersebut kitai ngelama tu ninga. Okey, aku ngambi sempama radio. Radio, radio enti kitai on mayuh macham stesen iya dia. Ti salah stesen mimit ada bersih iya, meresih iya. Enda iya? Amat enda? Okey, pagi tu bisi kita on ngagai tungkat semengat. Okey nanya. Okey, enti kitai chun-chun ninga nya, kitai ninga. Kan? Tu nya istilah ti kena dikena aku. Ba dunya tu mayuh macham jaku. Mayuh macham utai ke didinga kitai ba dunya tu. Buka aja TV didinga, buka aja handphone kitai ngi kedua iya handphone tu bini nemu dua. Nadai handphone tusah enda nemu nama pengawa lagi dah. Neh ah. Okey, so utai ti ku aku iya nya tu. Nya kebuah jaku ke penudi tu, okey, anang ninga nama utai ti ngelingi kitai, anang ninga ke pengasai kitai, tang dinga ke nama semaya leka jaku Tuhan ngagai kitai. Bisi orang ninga aku? Nya mata, nya pending. Ni mulut dah. Ha? Nama kebuah istilah jaku Tuhan munyi uh, jaku kita Iban, okey Tuhan, jaku kita Iban munyi tu. Pandak mulut engkerasa, panjai mulut sapa? Anda nyebut kita au. Okey, nama kebuah? Nama kebuah? Aku nanya orang ketuai agi. Aduh, nama kebuah doh? Ha? Siap. Pengulu. Okey, erti leka jaku nya iya nya mulut ti enda ulih dikontrol iya empu. Ya, mulut ti mm, ukai membangun tang ngerusak. Utang ukai membangun tang nyumpah. Ya, nyumpah. Nya alai indah. Indah kala ninga leka jaku dikumbai jaku kelawong. Kala ninga nya. Ya, indah jaku kelawong nyadi ke leka jaku nyumpah ba. Tang jaku Tuhan madah ngagai kitai, awakka tiap iku kitai ti ngelala nemu Tuhan. Semua utai ke pansut ari mulut tu, leka jaku pengidup, leka jaku peransang, leka jaku ti ngangkat, leka jaku ti nyungkak. Bisi orang ninga aku? Nya kebuah ba kitai aku nemu semua mua kitai begulai enggau orang ti bedau nemu Tuhan. Nang semua kitai nadai siku ditinggalka. Leka jaku ti diambi aku iya nya, tau kitai begulai enggau orang. Bisi kitai ninga utai ke disebut orang nya, tang anang nitih utai ke disebut iya. Amat enda? Tau kitai duduk begulai enggau iya, nadai nyalah ngagai kumbai orang sumbung lagi. Au, baka ni ke kitai ngayanka penampak ngagai sida da enti kitai enda duduk enggau orang, amat enda? Tang lebuh orang nyin bejaku anang kitai pak turut nitihka orang. Lebuh maya nya enti utai nya patut ditimbal-timbal mimit, teruskan kemetul. Enti utai nya patut dikemetul. Amin. Tang enti utai nya tanya nemu kitai, tu Roh Kudus nemu ba kitai kan, ngena ngemai kitai nguna tai kelaya anang. Anang. Utai ku aku tu iya nya leka jaku ti dikena enggau mulut tu mesti leka jaku ti membangun. Ngangkat nyungkak. Amen. So, tiga iti kualiti ti bisi ba David. Kualiti nombor satu iya nya nama? Beda pulai pastor. Okay. Apa rugi pastor preaching pagi tu ne? Okay. Nombor satu nama? Nitih ke peneka Allah Ta'ala. Nombor dua nama? Ia diurapi. Nombor tiga nama? Ngasi. Okey, ngasi ke Tuhan. Aram ke diri, kita berdiri. Ingat, lebuh kita berdiri, tiga iti kualiti ti bisi ba David. Juluk ati kitai ka menyenangkan ati Tuhan. Haleluya. Menyenangkanmu, senangkanmu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu, senangkanmu, hanya itu kerinduanku. Tuhan, ku mau menyenangkanmu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormatmu, cemerlang bagai emas murni. Menyenangkanmu, senangkanmu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu, senangkan hatimu, hanya itu kerinduanku. Lebuh kita nyanyi lagu tu baru, awak ke kita belemati reflect our life, belemati ke penghidup dari empu. Lalu kita nyebut, lalu madah ngagai Tuhan, Tuhan, aku deka ngau tulung Roh Kudus Tuhan deka bisi kualiti ti baka David Tuhan. Kualiti tiga itiknya tadi Tuhan Jesus. Awak ke penghidup aku tu mengkang deka menyenangkan hati Tuhan Tuhan. Oh, ke nyenang hati mensia. Deka ninga suara Nuan, iring Nuan, padah Nuan. Nya mah kerinduan hati tu Tuhan. Nya mah keinginan hati tu Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan. Pengerindu ati ke diri empu. Ti ngembuan ati pengingin ti. Ku mau menyenangkanmu. Haleluya. Tuhan, betullah hati ini. Jadi bercahaya untuk hormatmu. Cemerlang bagai emas murni. Kami mau menyenangkan Menyenangkanmu, senangkanmu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu Tuhan, menyenangkanmu, senangkanmu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu, senangkanmu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu, senangkan hatimu, hanya itu kerinduanku. Amen. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Nuan Tuhan ti badas. Nuan Tuhan ti pemadu badas. Awak ke tiap ikut kami. Tiap individu. Tiap ruang bilik. Tiap semua bala raban. Kami ingin dekat menyenangkan hati Nuan Tuhan. Jesus. This is our life, Lord. Untuk penghidup kami. Terima kasih Tuhan. Pagi itu kita bisa dedication service ngagai ngagai anak tu siapa namanya? Rian Noel. Okay, Rian Noel kita dekat besampi ke laki. Laki Rian Noel. Okay. So ngasuh Pastor Philip sampai ke. Haleluya. Aram kita ngangkat ke jari ngagai anak tu. Pagi tu kami ngaga dedication anak tu Ryan Noel ngagai jari Nuan. Pagi tu ia datai ngagai pelataran rumah Nuan tu Maha Kudus. Tuhan kami nyerah ke rimit sampai ke besai. Anak tu ada berkat ke Nuan. Anak tu diberi Nuan pengerai. Anak tu dekat ngerindu hati Nuan. Anak tu dekat besai dalam penghidup yang bertuai ke Nuan siko aja. Tuhan kami bersampi. Oh jari Nuan nak kalau berlengkap ke Nuan megai penghidup anak tu. Kami bersampi apa indah yang mega. Orang tidur rapi Tuhan. Orang dekat ngasih ke Tuhan. Orang tu dah dipilih Tuhan. Tuhan anak tu ada ba indah apa ya tu dah dipilih Tuhan. Nyalai sida ya dekat. Jadi ke saksi Tuhan, jadi ke garam Tuhan, jadi ke penampak Tuhan, jadi ke berkat bagi orang tenggelingi sida ya. Jesus terima kasih. Puji basa mulia ngagai jari Tuhan. Dalam nama Jesus kita bersanti. Amen. Tuhan berkat. Okey kita bisik break 5 minit, okey atau ke ya 5 minit lah sebab ngagai jamban ngagai jamban, okey. Udah tu kita bisik AGM. Okey, AGM. So ngagai semua rab, ngagai raban, okey. Ngagai AGM, ngagai raban. So kita boleh angkat sampai ke ngagai toilet toilet dulu, okey. Kita break 5 minit ya. Okey, so udah 5 minit lalu kita nerus ke AGM kita. So Tuhan berkat. Selamat hari Minggu.